Panic mode na naman. Panic mode lang pala ako. Wala na ng boses. Nag-concert ka? Nag-concert ka? Wala. Hindi ka kasi marunong humikit. May lumalabas sa kanya. Meron. Pag ganyan gusto niyang humipit. Eh, dito nga mas marami. Mahulog na. Mahulog na. With Mama Pus. And Mommy. And Nanang Charm. Si Chloe matakaw. Favorite niya yung strawberry and cream. Yun, lagot. Anak ko! Nguso. Mama Kus na yan. Enough na. Kay Mama Kus naman. Si Mama Kus naman. Enough na. Enough na. Ang bibo. Lalab mo yan. Love mo yan. Love mo yan. Happy birthday, Chloe. Sana walang monster. Happy birthday, happy birthday. Robodobong mo. Down sa robodobong mo. Happy birthday, Chloe. Blow the candle. Blow. Blow. Smile yun eh. Blow, blow. Blow. Bye-bye ka na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na ikaw, dali. Bye-bye. Bye-bye ka na. Ito naman, ang tako naman na ito. Bye-bye ka na, dali. Bye-bye. Sabi mo, bata, takaw. Bilang pa kayo na. Bata, takaw. Yung kamay niya. Nguso. Love-love niya. Love-love mo, Starbucks.